Okay, Kevin Thomas, Conjure radio on you, Finn Steve Grace on Hula Mayata got. Octigum Goil to Gníomhaire Gaeilge far down or have teicneolaíochta ar-líne. Vishalat dús cuairseas nó léirgus a hort dún fi de chúra agus fin over a gwitchin atá déanta got son na Gaeilge. Kinse. Mé fálam na Gaeilge beag nach 5 bliain hin. Is Americanach mé rugus tuga an seo America. Agus bhí mé fálam na Gaeilge ar Iúil ag an amse. Agus an cuidir smó den Gaeilge ma héal hánig sé an Iúil. So hosa mé géirí hacmhainní agus bagairí a chruthaigh cabhair lumsa an Gaeilge Ollamh an sin chun cabhair le daoine an éireann an teanga úsáid ar-líne. An héad rud a rinne mé beag nach 5 bliain hin inis ná an litir seálaí litirthe Gaelspell. And sin ó hin galore hacmhainní eile forbar agam. Bannam úsáid just roinnt an mulgarí a chruthaigh tú agus is ionach na hacmhainní, you know. An léon ólas a got fhí caitheann má tharlaíonn sé a bheith lag an Gaeilge ar YouTube? So Astrachan ar YouTube? Dort YouTube blian ó gá hen go raibh si ar rintí na cú lag an Gaeilge a chur ar fáil ach níl é neo cloiste gom tamil ada faoi. Éon álas a got faoi? Níl éon ólas agam. Thula mé an scéal céim na couple bliain ó hen go raibh duine cínt a gobar air ach ní acha mé éon dul chun cínt. Tá mé a gobar le dram eile ar an Astrachan ar Gmail, so tá muid I dagháil le lucht Google ar an bharan idirnáisiúnta ach níor thula mar éon scéal faoin Astrachan YouTube. Agus is mór an trua is targa tharbh tábhachtach agus bhálam is sin eáil Gaeilge. Is ionach an rud é go bhfuil lag an Gaeilge ar Facebook, Twitter agus Gmail. Chruthaigh tú an rint an Astrachan le haid Gmail agus Twitter an nearna? Sin cean na aimimena an ospacana is mó agan na timpachtacht go himláán trí Gaeilge a chruthaigh ar an Ríomhaire, so sin mar chuid don stratéis mór ná bagairí chomh le siad Iúil cosúil Gmail agus Facebook agus mar sin de astrú ach is spric Harvey dúshláinach agus tá golóir tá na síomhanna agus na bagairí anmhór agus tá na mílte focail agus frasí le hastrú chun si fiú có simplí le Twitter hastrú. Agus tá ábhar nua a teacht amach go rialta chomh so caithfidh tú rinne mar an Astrachan I dúspáir a beidir 3 bliain ó hin anis a caithfidh muid Gmail anna? Gmail, sin timp is 3 nó 4 bliain ní cuireann go ddíreach ach Twitter chomh sin gro sé 3 bliain ó hin a caithfidh ábhar nua astrú an tamar fad. Caithfar fair play rádit tá obair ionach déanta got, so fair play it, Tuigim go bhfuil lag an Gaeilge ar WordPress freisin, tá blog a go mar blogger agus darlumm bheadh sé ionach lag an Gaeilge a bheith ar blogger freisin a bhfuil mór an seans go darlóidh sé seo an gapan tú? Rís níl tam seo ceann an na faibanna is mó ná gur gá CAD áil ó na cóachtaí mór a cosúil de Google chun
few kun astrachan de oberjonach dhéanamh an astrachan, so rud dat crack out dar lumsa dúirt an oran ro me goberlo Gmail dur le Google gemach an oran sásta mar hapla Google Calendar no siban ella de kuch Google astru ach ni ro simach of liganstuen an overien of I guess ni good vera came fa it scale came on the Facebook or no I thought Facebook or file as Gaeilge I guess a reach over Jonach guest over again gente again slua Facebook ach Tommy over the galore Pobble Tanga Ella or Foot Bowen Corsi Astrachan, I guess Corsi Bogari Coma, I guess new Facebook sauce the and Cadchin Horts the Gach Pobble Tanga few Norvian Pobble Sasta and over Yonach Yenov. Okay, chucking me Jarash could you on picture I gwitching Darren Ogilv just come kind free hula me on Steve Race on ta got hula me on fair that course she star a horse star a story she dove shoot will gone Ollscoil St on Steve Grace on show. Sure, what about na Ballyhor nuachta no skeelta nuachta ata skeelta ata email fodder na Gaeilge ar-líne. So skeelta ata lucht Gaeilge Twitter ata postdocs Facebook nanin sé na bloggen na galéir as Gaeilge cuma leis na nuachtáin ar hapla RTA no tourist.ie. So bailíonn sé na skeelta galéir agus jennen sé rangu céad scéal is mó bunathe an méid tracht Twitter agus Facebook agus really mar sin de. So it's like fuintse dan na skeelte is mó agus féidir the contas Twitter can go to listen siomh freisin agus jennen sé tweet nuair bhíon scale iver a hain or scale is mo an lista. So you talking see can quite around to Nadine agrocty I mean tweeting a fakal coer. So Lannon say gachten ta tweet las Gaeilge so ta sieve ella agam darbanam indigenous tweets and Lannon gachten at tweetal in Gaeilge agus galore miantanga agus changa dúchasa ella or Foot Bowen agus is sieve uebriach so Lannon sé gachten Twitter nice robot at on a yennen an operation so ta nismo na je mile dinna lista dine at tweetoil as Gaeilge agus jennen an sieve hula me skaga an power an overgaléir sin kon the skeelte ismo around Bí McGúsáid hula mé go minic na leanta seo a bhíon ag úsáid san lista Twitter chun fáil amach faoin neochtas mó trí bhain na Gaeilge ar Twitter ach siad am ghfuil hula mé an Steve Grace an atá go níos fearr is ionach an Steve indigenous tweets fashion nach bhfuil? Yeah, it's Parliament can sin tá sé ar an bhód an is le níos mó na 7 mbliana agus tá galore sim so sieve I measc pobl ella ar Foot Bowen go háirithe measc na pobl miantanga san Eorp cuma daoine an seo America hui na pobl dúchasacha an seo America hui agus áitina ella ar Foot Bowen daoine atá géirí Changa Dúchas Kirk an Keen ar Nigelín. Agus ceis war
Cén chuí a bhfuil ag áirí leis an Gaeilge ó thaobh an taobh do bugarí agus appanna Gaeilge agus le héad timpeall na cruinne an gapan tú gcomparáid le mion teangacha eile? Gcomparáid le mion teangacha eile, Darren go bhfuil muid a géirí go brá ó thaobh cuasaí teicneolaíochta agus bagarí an Gaeilge. The comparad leis na mór teangacha creidim go bhfuil feiban agan fós. Níl na hifeachar go léir agamach mar hampla tá mé ghlacapát leis an Mozilla Firefox. Agus tá roinnt ifreachta agan maidir leis na méid líon daoine atá banthúsáideas Mozilla Firefox an Gaeilge agus níl na hifeachta róá tá mé rá. Gus creidim go bhfuil go leor daoine a gúsáid mar hampla Google Chrome, seans go bhfuil sé ar an ríomhaire a cheana féin nó Microsoft Edge nó browsálaí eile. So níl is minic nach míon daoine sásta an chéim eile sin a dhéanamh agus an bagarí Gaeilge íoslódáil agus cur ríomhaire agus úsáidháinteas. So bhrálam ó an cían a dhéanamh agus an focail a scapa agus daoine a sppraga níos mó bagarí as Gaeilge úsáid. Le mé go bhfuil tú do Gníomhaire Gaeilge lán aimse inis ó thaobh a bheith chruthaigh bugarí Gaeilge an bhfuil? Níl in a riir is Ollamh mé an Ollscoil St in Mheiriceá in St. Louis, Missouri. So sin an job is mó agam na múntarach agus so an scéal ná na gohfuil cead nó amsír agam mar chuid den job an seos an Ollscoil taide dhéanamh agus Darren go bhfuil an cuidsmód den am taide agam caite ar an Gaeilge nó mion teangacha eile. An bhfuil éon phlean simúla a go ó thaobh na Gaeilge des na gearb blianta atá amachrán, le mé go bhfuil acadamh nó cólacht go inis atá gobar ar an ábhar an bhfuil? So one mé cólacht ridge blianta hen Barbanam Pioneer, vi mé a géri siad idirní na bháin a bheith an leis na tugri Gaeilge go léir a bhí agam bhí ar an idirlín. Na blianta fada bhí cholarud lonathe ar an siad idirlín de chuid na hoscoile an seo. Bach bhí sé níos éasca orm sa cholarud a chur ar híh an cólacht an nua seo Pioneer. So wat a simig daoine súlacha bhir sin is caian.com an siomh idirlín agus tá cholarud ar an siomh ar fáil siar an aisce agus is féidir hacmhainní éagsúla íoslódáil agus úsáid ar de ríomhaire hain no fiú rudaí mar hampla an gramador agus roinnt hacmhainní eile úsáid go díreach an siomh hain. Mar Ollscoil a Kevin, an bhfuil teachtracht a go dar éistóirí in éireann maidir le thula mé agus maidir le bugarí Gaeilge bugarí Gaeilge a Gaeilge? Go gineráta just bhrálam níos mó daoine a sppraga chun bagarí as Gaeilge úsáid agus tuigim go bhfuil freagala daoine daoine atá níos compórdaí b'éidir le bagarí a méarla or dat druggle orthú bagarí as Gaeilge úsáid. Bhrálam daoine a sppraga just tríad a bhaint tar éis tamil féidir cúpla seachtain is féidir a bheith go himime an cleachta leis na téirmí agus na bagarí as Gaeilge.